Aduh mama. Wih, setengah mati bosku. Kalau kita sudah tembus ini bosku. Yang ini yang PS 110 ini. Dia tidak kasih masuk locknya ke apa? Oke, coba lagi bosku, mudah-mudahan tembus. Ban depan tidak putar itu. Damar putar bannya jolai. Ini dia tanjakannya ini bosku. Dan di sini ada Triton, tidak tahu apa rusaknya ini. Informasi dari supirnya katanya andelnya tidak fungsi. Kita cek dulu ini bosku, apa yang kendala ini. Ini dia supirnya ini bosku. Udah sih, yang Dulu bosku. Tidak fungsi juga ini. Isi babai lo masih buka solok ngai. Isi babai lo mai buka lok ngai isi. Sabula dia narene sama mu nai. Ini bosku supirnya, mana tahu ada yang kenal. Bisa di komen juga, atau satu kampung kah? Satu kecamatan kah? Kalau dia ini asli Lubutua, Litongi Huta, Kabupaten Hubangas. Begitu saudara. buka mencuri jo. Buka maju. Lagi di Sia. Kamu belum tanya. Sudah, dia buat. Oke bosku, ini locknya sudah dikasih paten ini.
gadungan ini. Tapi aslinya Super Ade. Oke, bosku. Oke, selamat sore bosku. Ini kita ditanjakan sedikit tapi susah bosku. Itu teman kita itu sudah tembus. Apa lewati dulu ya? Abaro na sumehe ko. Ini dia bosku, PS110. Roda 4 ini tapi dibikin ke roda 6. Oke. Belumi.